Khowai thanani bising khopjaknai Purbo Ganaki amchaio haino hai bike malkhung bai thutai kwlangjak kha lamao himwi tongnai khoroksa bukhuk. Koktwmao saimankha dipor damchini hai jorao no o Khowai Purbo Ganaki amchaio khoroksa bukhuk jobor tilao phai tongmani jorao achomsa bike phai thutai rwphaio tai sak dukhu mankha kotor khe bukhuk. O amchaini lukurok o dukhu manjak bukhukno kwlaijak nugwi dati dati bono hangkorni sakni nogo tubui phaio tai tabuk sak naijagwi tongo. Hai hwnwi sai khna rwkha dukhu manai nukhungni borok. Khowai amchaio sal brum brum yang yakhe yang patimung wngwi tongmani, lama kotor wngwi tongmani yagulo bo o patimung wngwi belai uanalaijak lukurok. এনে ইয়েতে আইতেছে, জবরটি লাইট কীর্তন আইতেছে, আর এমন টাইমে পূর্ব দিকে বাইক আইছে, অধিক স্পিডে আইছে, আর তাইনে উপরে তুলছে, দুটা পা, একটা পায়ের মধ্যে দুইটা টুকরা হয়ে গেছে। ইয়ে, তাইনের নাম কিতা, মহিলা না? বিল্লুবাসী দাস। বাড়ি? পূর্ব গণকি। বয়স কত তাইনের? 36 হইব। কি করেন তিনি? তাইনে এমনিতে টেলারি কাজ করতো ঘরে বইয়া বইয়া। আর তাইনের স্বামী মানে অটো চালায়।